Ɛla sibbet ay qarneɣ ifadden-inu qibalit Baba-t n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, zi wenni kessin ismawen marra lɛailat deg ujenna d tmurt. Ḥama umi-wc ɛla ḥsab agran lmaḥibba-nnes, ḥama tirim tmeḥḍem s jjehd-nnes ɣer daxel-nwem, s Ṛṛuḥ-nnes Lquddus. Ḥama ad yezdeɣ Lmasiḥ s liman deg wul-nwem. Ḥama tirim tmeḥḍem s lsas n tidet d lmaḥibba. Ad tirim tkemmlem, tzemmam ad tfehmem, akken marra lmuqeddisin, mamec i teɛna tegdart d uzirar, d wuǧǧeɣ d luɛla. Akiwem tessnem lmaḥibba n Lmasiḥ iɛeddun marra lefhamet, ḥama tirim tɛemmarem s ukemmel d ufeyyeḍ n Ṛebbi ameqqran. I wenni izemmaren, i ɣer teǧǧa lqudra, ḥama ad yeg marra leḥwayeǧ aṭas ktar zi min ntettar niɣ nfehhem, ɛla ḥsab lqudra i dayneɣ i tirin txeddem. I netta umi lmeǧd di lmejmaɛ n Lmasiḥ, di marra lweqt, di marra wussan d lesnin. Amin.